Шупашкарта хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе юсакан объектсене йышӑнаҫҫӗ. Кӑҫал республика тӗп хулинче 11 ҫухрӑм ҫурӑ ҫул-йӗр ҫӗнетмелле. Ытларахӑшӗнче ӗҫе вӗҫленӗ, юсанӑ лаптӑксене ятарлӑ комисси пахалать. Ҫитменлӗхсемшӗн вара подрядчике кӑна мар, ӗҫе хушакана та явап тыттараҫҫӗ. Наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫулсене йӗркене кӗртнипе пӗрлех тротуарсене хӑтлӑх кӳмелле тата юнашар ешӗл курӑк акса хӑвармалла. Магницкий урамӗнче икӗ ҫухрӑм та виҫҫӗр метра ҫӗнетнӗ. Ӗҫе тума 41 миллион тенкӗ ытла уйӑрса панӑ. Шӑтӑк-путӑка якатса такӑрлатнӑ ҫула халӗ водительсемпе ҫуран ҫӳрекенсем хаклама пултараҫҫӗ. Анчах тӗрӗслекенсем ҫитменлӗхсем асӑрхарӗҫ. Калӑпӑр, шыв юххин люкӗсене асфальтран ҫӳлерех хӑварнӑран вӗсем машинсене сиктереҫҫӗ. Ҫул айккинчи чулсене те кирлӗ пек вырнаҫтарман. Ачине кӳмепе турттаракан амӑшӗсене тата сусӑрсене ҫӳреме кансӗр. Кӑнтӑр поселокӗнче кӑҫал чылай лаптӑка юсаса ҫӗнетнӗ. Ҫав шутра Волков урамӗнчи ҫула та. Волков урамӗнче туса пӗтермеллеччӗ пирӗн июль, июль 25-мӗшӗнче вӑхӑт туса пӗтернӗ, июль 25-мӗш тӗлне разметка туман пулнӑ и тата озеленение туман пулнӑ. Вӗсемшӗн эпир штрафной санкци выставлять тӑватпӑр, конечно. А так физика тетпӗр, вӑл туса пӗтернӗ. Асфальт хунӑ, тротуарсене туса пӗтернӗ. Пӗчӗк япаласене кӑна вӑхӑтра тӑвайман. Тӗрӗслекенсем ку хутӗнче те ҫитменлӗхсене шута илчӗҫ, аркатнӑ чулсене улӑштармаллине палӑртрӗҫ. Никитин урамӗнче те юсава тахҫанах кӗтнӗ. Тӑватҫӗр метр ҫула ҫӗнетме 7 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Кунта икӗ сий асфальт сарнӑ, пӗр енче бордюрсене улӑштарнӑ, тротуарсене те тимлӗх уйӑрнӑ. Анчах иртсе кайнӑ ҫумӑр пысӑк йывӑрлӑх кӑларса тӑратнӑ. Ҫул айккинчи вак чула капланса килнӗ шыв юхтарса сапаланӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра кунта пӑрӑх хурас е ыйтӑва урӑхла майпа татса парассине шантарчӗҫ хула администрацийӗнче ӗҫлекенсем. Шупашкарӑн тепӗр енче, Чапаев поселокӗнче те палӑртнӑ лаптӑксене юсаса тирпейленӗ. Икӗ урамра асфальта якатнӑ, ҫул урлӑ каҫмалли хушма вырӑнсем йӗркеленӗ, ҫӗнӗ тротуарсем хывнӑ, кивӗ юмана та упраса хӑварма пултарнӑ. Анчах Киров урамӗнче транспорт ҫӳремелли ҫулпа тротуар пӗр шайра пулни хӑрушӑ. Ҫынсемпе машинсене вак чул кӑна уйӑрать. Ӗҫе хушаканӑн ҫакна маларах шута илмеллине асӑрхаттарчӗҫ депутатсем. Ҫитес ҫул кунта пӗчӗк карта тытма тӗллев лартнӑ. Пӗтӗмӗшле республика тӗп хулинче кӑҫал наци проекчӗпе ҫулсене юсама 430 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Ҫак укҫапа 15 тӗлте ӗҫ вӗрет. Чылай чухне хӑш ҫула юсамаллине хула ҫыннисем палӑртаҫҫӗ. 14 объект ремонт, пӗр капитальный ремонт. Хальхи паянхи кун тӗлне пӗтӗм 14 объектӗнче те ӗҫсем вӗҫленнӗ вӗҫленнӗ шутлӑ. Халӗ подрядчиксем кӑлтӑксене тӳлетеҫҫӗ. Стройконтроль ҫырнӑ тупнӑ кӑлтӑксене, технадзор тупнӑ кӑлтӑксене и документаци парас ӗҫ пырать. Пысӑк кӑлтӑксем мар, хӑш-пӗр ҫӗрте бордюрный камень ҫӗмӗрӗлнӗ, хӑш-пӗр ҫӗрте озеленение туса ҫитермен, хӑш-пӗр ҫӗрте асфальт кӑштах, кӑштах передел тумалла. Вӗсем пысӑк кӑлтӑксем мар, вӗсене ҫывӑх вӑхӑтрах тӑватпӑр. Асӑрханӑ ҫитменлӗхсене тӗп тумасан ӗҫе йышӑнмаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне юсав вӑраха кайнӑшӑн та тӳлеттереҫҫӗ. Ҫавӑнпа пӗрлех подрядчикӗн гарантипе ҫула чылай вӑхӑт пӑхса тӑмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Игорь Ульянов.